First International Mizo Story Writing Competition Final Round Tier 2 te chi bai kan buk le vek che o he competition nei theina na min sponsor tu te chu main sponsor Art and Culture Department Mizoram Click and Connect Fiber Internet Tahan Myanmar co-sponsor Team Race Industry Vivacon Music in Chaltang Dorkon Credit in Lai Puitlang Beauty Club Zarkot te anni kan program kan chan ngal molmol mai nga ama sebera hian nal chan hima Mizo USA khosamek ani hne tang hian thosoi longai thang Melham reality le atho puite inti siak na tel zong tele khovel mun ranga Mizo omte USA zo fa te chen tam na birth state India na tangin in Java in rinomna chibai kabu ka cheu hetianga khovel pum huap Mizo thon thu to in je siak na buat che ni hi alomom hle a hei hian Mizo namin pum khat na konga le Mizo nam hum hal na konga ra thata ka chu nge rin omani nam dam ko chu nan nam nun phung le zia rang le sa khuwa hum hal apoimo a ram le in rel bol na politics sa din mun thalu apoimo a tin zirna le thiamna le sum le pailama mason apoimo hle bok kong poimo tam tak zinga khovel mun ranga Mizo omten kan chen na mun thewa engdin muna po dingela englai po a Mizo nam hum halna na kan ti thei kong poimo tak mai pakhat chu siam tu pathianin he nam ta na chong mo le thatak mai min lo pek kan pian pui chong Mizo chong von nu na hum hal hiani chong hi nama min phuar khom tu nam ril ru siam tu le nam nun phung le zia vong nunga hum hal tu nam ni na poimo takani a tunlai a phei chuan eng nam ngei ni inti a in eng chong ngei man engei pian pui chong ti in kanin zot to zok thina ni hi hei tunlai hian mi thanem ngai then khat Mizo chong lo poina Mizo thei tho ti lam hoi zonga thu soi thin kanom zau zawa adik theina china om mai thei amaro chu ngun takin ngai tuila Mizo chong thiam lo te tan Mizo takathil ngai tu harsa a ngai tu na chungril a Mizo lo miau chuan Mizo takanun chu harsa thin Mizo chong thiama mang thin te tho hi in ngai na ton zola in sui khoma in ti Mizowa englai po a Mizo reng thin kan ni tlat chu wangin nam kan ni na hian chong hi apoimo a chong le nam hi en zom tlatani kan thisen hi en dikin kan DNA te hi a han en dikin a chung kil khor thleng khi zubi in zu en chiang ma ila kan DNA a hian MEZO hi chu tiangin a inziak ngot don lo kan thisena hian chu tiangin MEZO hi a inziak ngot don lo hetianga kan nam nun tha le nun hlu nun moi te kan chong te kan von nuna kan nun puya chu tiang anga kan om chu ani kan MEZO na dik tak jok chu tunlai khovela mason na le changkan na te hi uma thei top chua zuan tur kan ni a hei hi kan ti ngei tur poni amaro chu kan chong ngai nep tur khop te kan chong hlo tur khop te hi chuan itti lo ngamang u achan chu siam tu pathianin ni turamin lo duan dana chong hi hetiang changkan na le mason na dang te ai hian kan ni na bul thut poimo masazo kan itlatani hei hi I hrerengang u chong hlo na le chong borol na hi kan nam tluk na tur ani pal thei chu hria in khovel mun ranga Mizo omten kan chen na mun thewa kan din mun thewa thei top cho in siam tu pathianin chong mo le thatak mai min lo pe kan pian pui chong kan nam chong Mizo chong hi vong nungila kan thalo kal zel te zirtir zelin thiam zel turin
thei top chu ila ahum hal na konga I chan ila thar zelang u kum sang ni le som khan UNESCO chuan boral mai theidin huna ding tong sang thum vel tarlan na le khaburon ti chuaka chuta chuan Mizo tong po tel ve ti kan thria hei hi mi then khatin pom har sa kan ti thin hei hi UNESCO ron ti chho le khabu khani a heta hian Mizo tong po kan hmu ni he le khabu tarlan dan chuan Mizo tong hi a tong nei tu no pang tam zokin pian pui tong anga an la man pian pui tong anga an la nei amaro chu pon lam zirna ina le mun then khata man rem chang lo chho mek boral ve mai theidin mun anga tarlan ani a heta boral mai theidin mun ding tong an tarlan dan hi chili in then thana ni a lo thonom dana zirin a in dotin da ani a chuta chuan Mizo tong hi number palina a lo thonom lo ber zinga da ani hei Mizo tam ber te chen ho na Mizoram chunga zirna ina zirtirna le zirna kan kalpui na a Mizo tong kalsana sap tong kan mang chho mek te tin mun then khat Mizo aya sap tong a zia kemo soyamo anga ina mun a om chho mek te ti chuan kan thang thar kum som ni noilam te tv kela heng hovina social media le ilova thuan the chuana le thil enga mo an tarlan na a Mizo ai sap an orna satal tuk jok te ti chuan Mizo tong thiam thamang lo no pang kan pung chho mek te hetiang din mun rang rang te clear hian UNESCO ina zirchian na aron tarlan hi adik thevia win a hriatani chong le nam in zom dana hi uluk taka kan zirchiana kan hriat chiana he kan chong moi le that tak mai hi kan hluta kan rova kan vonnuna a hum hal na konga thei top chuak chan kan laka kan bei hi atula a huna a poimo tak mewani ti chuan kan chong ti moya ti za oma ti hlua ti ropuya ti changtlunga ti nungzual turin thule la tha tam tak kan mamo a kan thule la kan ti changtluna kan ti hausak deuh deuh a poimo ni chumia tan chuan thule la tuimi ziak mi te in poimo a in hlutak zetani in poimo na le in hlut na hi Mizo tam tak hian kan la hrethiam phak ri lo ani theye chuti chung chuan he chong tan hian he thu le hla tan hian thei to min chho sak zel ula kan chong alo chang tluna alo ho saka alo nun zual theinan kan thu le hla alo ho saka alo chang tluna alo ro pui zel theinan thei to chua bei zel turin kahan fuin kahan som du sevani hei tun tuma inti siak na hian mi somriat le pasari lai mai kan tel thei ti kan thria hei hi alom oma athlamun thlak bok engti kai mo chuan voina vai film te Korean film te le sa film te Mizo tonga kan le lina Mizo na thlak nam rang rang te na kan tui pui em ang chi te hi kan thu le hla mi ril te kan ziak mi te zara Mizo pa Mizo nu ir om chua ka tanga don chua ani ve hun ala thengang chu hun lo thlen hlan chu a nga hlel omani chuti huna chuan tun a hian kan chong hi ala dar na sanga tun a hian kan chong hi ala nungin ala ro pui zolanga tun a hian Mizo nam hi kan len pum khat na sa zolang ti hi arin omani atop beratan chuan siam tu pathianin he namtana chong mole thatak mai min lo pek kan pian pui chong Mizo chong vannuna hum hala alo changtlun zel nana thei top chu a bei thin te thule hla tuimi Mizo thule hla ti changtluna ti ho saka ti nun zual na tura thei top chu thin te le hetiang lama mi thanem ngai zong te in zawa in za na chibai kabu ka cheu kalome
Team Race Industry Vive kon chuan kumsom chong experience mek zelin hengte moi takin an siam chuak thei false ceiling, electric wiring, kitchen cabinet, vinyl flooring, painting ne thil dang dang po an siam thei green panel durotaf le boral false ceiling bungo a direct dealer ani heng number ate hian ingtiklai po byak le ko thei ani 9862311533 9366332030. Music in South India le North India la mate nu ma lo nei to qualified audio engineering and call ani when you think the music come to the music in Satlang.com. contact 9436354566. musicin.27@gmail.com. yeah music in Khovel hun sang sanga Mizo te kanin zar phar to a dal chan hima Mizo po hi wese a omin ani ne na jang khanin thu soi chatak te kan ngai tha a chunga po khan lom thu kan soi ni top 5 atling te chanchin toy ngai thak tur kan nei le a kan soi to ang khan ni hian chhuan om em a an chanchin hi akipakoi a zong ka chukan ron ti chuak theilo kan ti to kha o tlema zong tu da hang kan ngai thale dona ama sapera hian Emmanuel Villa Schweize la chanchin toy ilo ngai thang Purzolo zon mangai na ziak tu Emmanuel Villa Schweize la Schweite atia ko hi Longtlai district CADC area size of West Khwa ania Puvi Elpiang enga XMDC le pitwal puite fatlumber ni in kumsang khazakwa somkwa panhi December ni sompariata pianga tuna hian kumsum ni pariat na amang mekani an unaw hi pali ni in panhi chuan chatuan rampan to in tuna au vi kungte nen an ladamani shwai hi pian tira changa pian phungarwal banlo ania mania in saseng theilo le kong engkima boy pui ngai ania thingdel lo lungdel lo na famchu nule pat en kol selenin alo selian vezela ataksa chuan rwal polo ma se akum chu mi puitling chhiar thei ani ta hial mai ano panlai chuan chenle rwal ngai na takni in chian te po hui khom ve hle a apian phunga wangin chian te entleu a hlolawa no pangdang ang bukin ano panlai hun chu limle nuam takin mang china an chian ho zinga po chian za ho hui khom ber tua atang fo thin taksalamin mi ti anglo ma se rilrula ma chuan mi pa ngai rilru apu a shingnun kalphung pa ngai po a thei chen chu azo a lekhazir rual aloni chuan ni tin skula shwaya midang zing lekhazir chu arem chan ve tak lawa wangin skula lekha zir lovin anu le pa zir na hnuaya lekha zir tranga exam huna exam fee an pe a zirtir tu ten anin chunga panchilin an exam tir mai china pol soi thamlu tuk zir lo ma se an khwa size of west primary school hnuaya pol ni thleng lekha azira pol ni thleng chau azir ma se lekha zir chunwa mati zong takni in achem kal zong taknia rin thei turin voi khat pani na ala ti lo chu first division a pakhat na ani fekani adin munina zirmiaw lo wangin achem kalna turni alang lekha zir po chu achol san le tamaya pol ni leka chuan eng thamazir chuak man lo ni nge yang shwaya chuan AOB hi ein dotin kathiam ve man chawani ati chin chutiang chuan thiam na lama zir sang lovin chuan tur nei lo ma se school chaw hi inzirna ni lo ti changchoin ni khwa te lo shat ve china chuan aban phak mizo ku chuak le khabu sang chu huna chiarin inzirnan amanga chu chuan ziak le chiar lama apuina se ema mithiam chaute tuipui phak turangai thule hlaril literature chu atuina ber ani tareng mai athiam angin thule hla achei ve china chamhla poetry le athuk siam theinen hla hi awain zachuang aphwa to ani ahla phwa masak ber chu pathian hlani in ka in hlan ta ti ania he hla phwalai hian kumsom pangami ani tin heba ka thonthu toy azi amasak ber hian kumsom paruk ani lemchan drama lama po kutnu anei nuala kumsom panga ni kum sanghi pasari kuma all india radio lunglein drama in zia sia ka bo saituma alemchan thonthu zia masak ber christian chungkwai dinang uti chuan pani na lomman ala a he hi thule hla changa lomman adon masak ber ani a
Hello po hi essay le poetry in pho asia ka te loman alo dong to nge akut chuak thu le hla te hi mi sha ta apholang tamlem lawa mi sha tham ni lo ma se ama sha ta chuan kutakwang kwa mai lo ti sha takin sanghi pasari kum top lama khan akut chuak le khabo ma saber shingnun hling bom ti drama shanga ada khom chu ati chuak ta roya akum le state library chuan order in second edition ati chuak le bok ami anlo na le kha thiam lo wangin Emmanuel Vilal Shwaize le hi indom kun mai lova achak lo na laka chuan tlom du lovin mithiam ti angmaya sul nu an hut chia tang hian shingnuna hne tu zok ani ati thei ome shwaya chuan mishing hi engma ani lo theilo engma ni lawe mo kanin ti po hian enge mo chu kan ni tho thowa enge mo kan ni taro ro ni chuan enge mo tak ni kan tum turani ati china engma ti theilawa in ngai chu engma ani ngai lawang ti chu athuro lum ani ama mai chuan engti thei anei lo zia in hailawa miti chakto a chuan engkim ka ti thei ni Philippi bungli changsom pathum ti hi a Bible chang du berani achak lo na chu van duaina angai lova mi pa ngai ten van ne ya anin ngai lem lo na tur thil tam taka ka van ne zia ka sha chuak chin awan ne na sha thiam lo mi shing chu mi van duai berani ati chin mang ang le lungaya chani tum te hian I beidon don piang in lo har zoglang I pian tirata pathian thil thon pek che amalin chiarla marketing e yang Christian labo number somni paria ti chu a hladu berani ano panlai chon shwai hirwal pol nuamati theile a alo puitlin hnu ero chuan mani in sit tak ni in mizinga ain kil toi thei e mema chian kom ai chuan mania om nuamati a chutiang ang anuna kho harwang chuan thule hla chu anun tilhim tu berani a mizo thule hla atui pui hle a mizo ziak mi a chuan puma fa haw nar ngai sang bera ale khabu cholna tui kam chu thule hlalama apur chok na ber ani thule hla ba ga shwai hian music le painting ngai na ema thule hla tha chu mi thla hian alem mu theya lemziak tha po in thule hla tam taka pai ti chu shwaya ngai dan ani shwai hian marchini som paruk sang hi som pakwa khan zobiak remi te boi pau tu nen ko shandan puitlingin saizo west BCM biak ina anin neya he anin nei po hi zoram pumdeng chhuakin LPS vision le zonet cable network chuan chanchin thara an puanga twal chung chanchin bu shang le asam chanchin bu ate ti chhuani bok tuna hian Emmanuel Vilal Shwaize la hi anupui fanau tenen an chung kwa in an khwa size obesa an cheng mekani ole to 5 ating te chanchin ngai thak tur kan la neya chumi ma chuan poetry chair ilongai thaleng o My mother, a widow. My mother is a widow, a word carelessly crafted by society, a word loaded with weight, judgments, gossips, mockery, assumptions, and misunderstandings, not knowing that words only mean what we want them to mean. You can call my mother a widow only if you know how she battles with life and death. You can call her a widow if you have seen the way her lips curve into a smile while her fingers fumble to hide the scars. If you have listened to the story of how life sucked the tears from her eyes. Yes, if you listen closely, you can hear bravery thumping behind her voice. The way she comes home with food to feed our hungry mouths, the way her hands tenderly fold father's old clothes that smell of naphthalene balls. You can call my mother a widow if you have seen how she held her head up high while men on the roadsides jeer and leer, checking for vacancy. If only they knew that her heart is tight-packed with love for us and a ton full of worries for the future. You can call my mother a widow if you know the number of times she held back her tears against the sunset, if you know how she translates her pain into books and poetry. She is a product of years of suffering. My bones ache when I count the number of people she has lost. I have seen the moon weeping for her loss, but I have also seen the sun gloriously shining for her.
Her faith, bigger than the thousands of sermons I've listened to since I was a little girl. When I failed to find God in the church, I found it in my mother. So take a step back before you give someone a name, a term, or an identity. You can call my mother a widow, a single mother, a vacancy, or a target. It does not matter, because I have grown up learning that she is stronger than what society throws at her. With or without a husband, with or without a father, she is still a mother. Poetry zia moi tak temin chiar chwa sakawang khani hnena longtho kan soi ole dot lia hian top 5 atling te zinga mi tho Joseph Vilram nga ka chanchin toy longai thlawe liang Joseph Vilram nga ka hi apa ming chu lun tluanga ni a anu ming lerin kimini July ni som panhi kumsang kha zakwa som kwa panga piangin Unau palizinga atlumberle mi pom chunani kumsang ni som paru khan zo sang liani nen in nein fanu pakhat an nei to a tuna hian kulikon aizol an cheng me kani Zirnalama Kulikon High School atanga HSLC azo noin Sinot Higher Secondary School atangin HSSLC azolea Government Aizol College a Mizo Korni in BA apasa Mizoram University a Mizo Department atangin MA azobok Joseph hi thule hlalama tui ve takani a achhiar lam le ngai thak lam po nuamati hle mi hla abikin sa phla soifia Critical appreciation atanga bultanin thu aziaktana mase athuziak te hi aman apholan zatla tawangin social media heng Facebook le WhatsApp lama po motor om ngai lowani thu le hlalama tui tak zakzum le inkil to iwanga kil khadalo thungoi ring thin chu he competition kal tang hian mipui te ma a amali athon thuziak pholanani a atha tu te Padma Shri James Zokhumate sial suk laltan puyate Romani te nungzuya Mizo literature tana thule hla thozel turin kan beseya du sakna kan hlan bokani Sing a song, we'll all sing along with the Mother Youth Club. No pangzirna ta na du thusam pon lambeng chengin ti boy velo no huna hian activities strong sang ba ka audio visual class ni pui chinan ni ifa de malam huni ngai tuani chuan gultran thada poi mo ti sha in experienced teacher tin an enkol mun cradle in preschool and daycare hi lopan vengi yangche Cradle in Preschool and Daycare, L27C, Lakmikal, Aizol, Mizoram. Contact 87947-16313, 98625-05924. Team Race Industry Vive kon chuan kumsom chong experience ni mek zelin hengte moi takin anasiam chuak theiringe false ceiling electric wiring kitchen cabinet vinyl flooring painting ne thil dang dang po an siam theiringe Green panel Durotaf le Boral false ceiling bungo a direct deal ani heng number ate hian ingtiklai po byak le ko theiring ani e 9862311533 9366332030 ole tobera hianal do omawal dia chanchin toy kan ngai thalenga kan ngai thagle ma hian min sponsor to de kan seilenge he competition ni theina na min sponsor to de chu agriculture department Mizoram Click and Connect Fiber Internet Tahan Myanmar Team Race Industry Vivacon Music in Saltang Dorkon Cradle in Library Tlang Beauty Club Azarkotte Anni Ole Laldo Omawalte Chanchin Longai Thaliang Laldo Omawalte Hidar Ming Thangale Mangai Thangi te fa upaberni in kumsang khazakwa somkwa Pariat Khan HLL Sangpui daughter of HLL Thanzavanen Anineya Fanu Pakhatle Fapa Pakhat Nein Chinga Veng Aizolan Khosame Kani Amalal do Oma Valte Hian Khothang Vai Paden Nathurim Nam Chek Chekle Atok Chawa Marchane na Songbol Ngat Meitikha Tuiti Takin Lo Pirve Hlai Hlai To China Langkai Ruidunga Te Po Sanga Ang Me Chengin Du Thalin Lawin Chek Perve Chiai Chiai To China ni Tin anzai thiam emawanga mizomi puite shiatlo lalian moya pachuaw HLL thakimale hlaphwa thiam pu sidur thangate mai baka Miss Mizoram 2019 first runner up baby zomwan pui fa nai tile na wangkhwa Mizoram kho fai in elna panhi na din hun hautu zol nuam kho chuak ti na ni chu
thu le hlalama hian su nuro pile ku chuak chhuan tak soi tur anei shan lova ko shan le twal chung vela ese inzia siak le hlein phwa siaka te chuan loman don te po alo nei ve to chin pakhatna pani na le consolation prize te hial polo hum ho ve to a rampum hwap sarkar department bo sai ese inzia siaka te polo tel venwal to bok nima sela hlotlin ro pui tak ala chang phame lawani chuti rualin thu le hlalama alwan liam na ero topsan ala tum chin ei lo tuna po hian Mizo Poetry Society mipoti member ani vengat nge aziak tu aya achiar tu zongni nuam ti em lal do ma walte hian English novela Les Miserable kha ngai nomatia Mizo novela ero pu James do khuma kutsuak khohar in kha ngai nomati falbok tin ziak mi te hi angai sanga annuna hian enton tur tam tak omin asia ani First International Mizo Story Writing Competition hi angai lua hetiang do sanro pui tak bwa sai tu Melham Reality Channel te chunga alom thu asoya ankal zel tura podu sakna ahlanani khatizong khatun chungkan program kan ti chwa the te chu ania First International Mizo Story Writing Competition final round thir tu zong te in zawai in mangcha choi tuive kule